Minta sumbangan, Pak Lurah nyuruh. Atuh dulu. Ngacak-ngacak. Orang kalau ngomong mesti beperne mali atu-atu bener dia. Ini ngomong ngacak-ngacak mulu. Oh, jangan satu-satu ngomong. Dia belum beres. Jadi ngomong belum beres lu udah Lah bagaimana beresnya orang mobilnya kagak denger. Jadi yang mana duluan? Hah? Yang mana duluan? Lebaran. Pintunya tutup, orangnya kagak klik. Pintunya tutup deh. Makanya dibilang pintunya tutup, orangnya kagak klik. Orangnya kira-kira tidur kali ya orangnya? Di mana? Tidur orangnya kali. Ah, lo kan gini aja pergian. Tidur orangnya kali. Lebih kemana orang tidur? Dalam kali. Gimana kalau saya ketok aja pintunya? Kira-kira dia marah nggak? Berarti ada di dalam dia. Iya, makanya ketok pintunya. Siapa tahu dia ada, dia tidur. Ya, ketok pintunya. Coba aja ketok lagi dalamnya. Assalamualaikum. Ya. Datangan belum nyampe, assalamualaikum udah duluan. Ada berada. Assalamualaikum. Amir. Assalamualaikum. Amir. Waalaikumsalam. Saya, Pak. Ini pulang kampung nih, ini ya? Nggak tahu. Hah? Assalamualaikum. Saya pulang nih. Tuh, Lete. Lele. Masa Mali perutnya gendut begitu. Ah, enak di sini ademnya, Pak Amir. Di bawah jadinya Pak RT. Ya, kayaknya enak. Ya puasa juga sih. Oh iya, orang masih bulan puasa tinggal berapa hari lagi kan? Kali mau enggak. Kenapa lu nggak puasa? Nggak baik, nggak puasa, tahu nggak lu? Muka begini menghindari puasa ya. Bener nih. Ya disuruh kemana aja nih ngomong orang puasa mah kagak. Orang kalau orang tuanya nggak puasa, bagaimana anak yang keturunannya? Ya. Nggak baik. Saya bukan ngomong sombong, Pak Amir, selama bulan puasa beludah mulu. Beludah, puasanya kagak. Itu orang muda lah. Belum pernah puasa. Bener, Li. Duh, saya kalau puasa kayaknya sanggup asa ya, jam 3:30 sahur. Jam 12 makan, nggak ada yang dua aja, cuma saya yang paling kuat, Pak Amir. Kuat sendirian? Kuat. Jam 3 makan lagi. Pokoknya apa? Berapa bulan puasa kuat saya tuh. Ya, makan terus. Pak Amir, pintunya ngablak tuh. Hah? Tutup. Tak kucing masuk lagi. Nih kira-kira ada perlu apa nih, Pak RT? Malik. Malik maaf lagi kalau urusan barang yang perek. Ya, udah habis lah. Makanan nih ada sisa nih kasih dia ya habis. Gua kayak kucing garong. Ini kira-kira perlu apaan? Hah? Ini begini Pak Mir. Kedatangan saya kemari yang mana maksudnya ya biasalah, emang kan tiap tahun ada. Oh iya. Sumbangan ya enggak? Oh iya. Kelurahan maksudnya ya di samping kita nanti bakalnya memerayakan hari Idul Fitri kan itu ada halal bihalal di kelurahan terus tahun dibikin. Maksudnya? Iya. Itu kan PRT ya tujuannya ya? Urusan itu belakangan. Ya. Belakangan itu urusan pribadi. Ini mah soal urusan dari kelurahan. Pak Lurah bukan urusan pribadi. Lalu gue nyampeinnya apa orang begitu Pak Lurah yang nyuruh? Bilangin Pak Amir sambil minta dana. Itu mau gak usah sama gue, lu aja langsung sama Pak Amir kalau datang kemari ngomong. Itu kan buat pribadi lu. Ini buat kepentingan kelurahan apa kepentingan pribadi? Urusan yang mana sih dia ini? Ini Pak Lurah nyuruh kemari. Tuh, sama kan? Atu-atu dulu. Pak Lurah nyuruh kemari, nemenin Pak Amir. Ya sumbangan tiap tahun biasa lah. Oh iya. Jangan khawatir itu mah. Pokoknya dikasih. Katanya di sini jadi mau manggil ituan. Ah, masa iya Pak Amir? Pak Amir kan orang kaya. Oke. Di kampung Bengek ini mau dibikin pesta, jadi bikin pesta. Dulu aja pan ngasih. Bukan itu ya, bukan. Amir nanya, mau ada perlu apa emangnya? Bukan itu. Kalau kagak denger di depan aja sih. Ini nih yang rumahnya sana tuh, yang rumahnya gede tuh. Hah? Ngasih tadi 3 juta. Buat apaan? Hah? Buat apa, Li? Katanya mana itu? Buat apa, Li, 3 juta? Maksudnya begini, Pak Amir. Seperti tiap tahun, kelurahan tuh dibikin pesta. Maksudnya sambil halal bihalal. Mohon sumbangan dari Pak Amir untuk kepentingan kita rame-rame gitu. Jangan percaya dulu, Pak. Bu, Li. Lu jangan begitu dong, Li. Minta-minta aja, jangan pakai nama-nama kelurahan dong. Dan nanti kapan gua ngomong lagi. Tadi gua tinggal minta, dia kan yang mau pulang ke kampung gitu, nemuin orang tuanya itu juga udah ngomong sama saya. Bukan itu. Ya ilah, bukan itu. Itunya minta sumbangan. Pak Lurah nyuruh. Atu-atu dulu. Ngacak-ngacak. Orang kalau ngomong mesti bener mali atu-atu bener dia. Ini ngomong ngacak-ngacak mulu. Oh, jangan satu-satu ngomong. Ini belum beres. Jadi ngomong belum beres lu udah Lah, lupa. bagaimana beresnya orang mobilnya kagak denger. Jadi yang mana duluan? Hah? Yang mana duluan? Bodoh amat yang mana kek. Yang mana, Pak? Yang mana duluan ini? Ya, ini mengenai sumbangan. Mengenai soal di kelurahan, Pak. Iya. Semuanya Pak Amir menyumbang. Pokoknya gini, kalau saya kan memang tiap tahun sumbangan nggak pernah luput. Ya namanya kalau bukan saya lagi yang nyumbang ya siapa? Keduanya lagi, Pak Amir. Ya, banyak akal lo nih. Jadi kira-kira nanti mau pesta nih. Iya, iya Pak Amir. Berapa ya kira-kira yang kelurahan butuhin, mauin? Ya gue sumbang, gue kasih. Kemarin Pak Lurah ngasih komset sama saya. Apa? Komset. Komset. Maksud itu daftar biaya. Omset. Omset. Apa? Pak Lurah kemarin jumlahnya 9.370.000 jumlahnya. Offset. Ya orang boleh salah nendang. Offset. Omset. Omset. 9.770.000. Kurangnya berapa? Biar gue tambahin. Kayaknya sih kebanyakan kurangnya. Gimana? Baru ada duit jumlahnya di kelurahan yang di tangan Pak Lurah 5 juta kurang. Nah. Jadi kurangnya? Kurangnya ya bangsa 4 jutaan. Iya, Pak RT kurangnya 4 juta. Begini Pak, yang saya tahu nih biaya keseluruhannya sudah dijumlah itu 9 juta lebih. Ya tadi udah dibilangin 9 juta lebih, dia udah tahu, udah. Yang dibicarain kekurangannya berapa? Kekurangan aja berapa? 9.070.000 apa semua? 9.370.000. 970. 9.370.000. 9.370.000. Ya, gue nggak, mana kalau jumlah? Gue yang jumlah lu mana tahu sih? Jadi yang mau diminta sama saya berapa duit? 9.770.000. Yang mau diminta sama saya berapa duit? Semuanya saya yang jumlah. Nah, lu nggak tahu sih. Nah, jumlah biayanya tuh cuma ada duit. Kurangnya berapa? Kurangnya. Gua pulang duluan, gua takut diomelin. Duit ada berapa nih, Bang? Duit baru ada 4.900.000. Lah kan 5 juta nggak kagak, Li. Lah makanya gua hitung semuanya, Iya, iya. ntar gua yang tanggung. Gimana, Bang Mir? Hitung semuanya kurang gua yang tanggung. Kekurangannya kita nggak bisa minta sama warga lain lagi. Pak Amir bilang dia yang tanggung biayanya, kekurangannya. Berarti kita terima kasih sama Pak Amir nih. Jadi bagaimana Pak Amir? Buset, dia tadi kan udah ngomong. Kurang. Oh, kekurangannya? Tanggung. Pak Amir yang tanggung. Ah, jadi kalau kapan perlunya ambil aja. Nanti Ntar dah. malam ke, besok pagi ke. Ya, saya mengucapkan terima kasih namanya atas bantuan dari Pak Amir, biarpun uang itu sebelum terima juga. Iya. Berarti anggaplah udah diterima gitu kan, Le. Iya. Le. Iya. Lo diem mulu sih. Iya. Namanya kan setahun sekali buat termasuk masalah terunda. Iya dah, gitu dah. Iya, iya, Pak Amir ya. Iya. Gitu dah. Iya. Mau itu dah. Ya, Pak Amir, permisi nih. Iya. Kurang lebihnya. Ya. Jadi apa segala Pak Amir punya itu kan? Assalamualaikum. Salam. Pak RT barusan ngomong, ada receh nggak 10.000? Sekarang? Iya. Di dalam dulu ntar dilihat. Nggak usah dia udah ntar Dia kan malam aja. Dia mah sama duit nggak denger dia mah. Ntar malam. Ayo, apa aja berangkat. Sama Pak Astagfirullahaladzim.